Tamang pagtanggal ng star base. Go. Ano muna? Star base, gas leaf. Yun, oh. Ito, pinersa niya, oh. Yun, tanggal na agad. Okay, tamang pagtanggal ng star base. Yun, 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 tanggal. Ganun kabilis. Okay. Then, tamang pagkabit naman. Ito na, may dala ng bagong gas leaf. Pwedeng kabit mo na yan, gas leaf. Ikot mo lang. Tapos ibalik mo ulit. Upuan. Test mo, upuan mo. Para makita talaga kung gumagana. Yun. Taas, baba, taas, baba. Sandal ka, sandal. Yan. Good. Taas, good. Okay, good job. Next.